Bia kɛ mal ji̱ Kuɔth diaal, ci nɛ yɛn ner gua̱thnikun diaal in te yɛn thi̱n, kä ci nɛ jiök ɛ kuäärä Kuɔth, yɛ poth ɛ kɛ yɛ yop ɛ gua̱thnikun diaal in te yɛn thi̱n. Nɛmɛ jɛ lesson dan ɛ kɔn a ŋi̱i̱c kä Nuer Sabbath School. Te kɔn kä quarter nhiam kä 2024. Ku kɔn lɛ tekɛ ŋi̱i̱c ɛ wäl kɛɛliɛn. Ŋi̱i̱c ɛ wäl kɛɛliɛn cɛ lar Longing for God in Zion. Ɔ tieydan kiɛ loc kɔn go̱o̱r kɛn Kuoth in te kä Zion. Ɛ jɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔni. Walɛ te kɔn kä introduction lesson, Sabbath afternoon kiɛ cäŋ lɔ̱ŋ kɛ cäŋ dɛɛr, kɛnɛ Sunday cäŋ in joliɛn rɛy juɔkä. Te kɔn kɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi bi nöŋ kɔn dämandan kiɛ elder an ni David Kak, all the way kä Ethiopia, kä Gambela, Ethiopia, la kɔn ɛ luäk kɛ ɛlɔ̱ŋ, kä la ka liny rɛy lɔcdan ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn bi kɔn bi luäk ɔ, kɛ banɛ lesson ɛmɛ, banɛ jɛ bi liŋ, kä mɛn cɛ lar. Memory text, yɔ bɛ ku bɛ nyɔk repeat kä kɔn, but jɛ kɛ jɛ kä dit Psalm, ki dit David, cio̱kä 34, bɛth rɛwdiɛn. Ɛ jɛn lar ɛ jɛ, "My soul longs, yes, even faint, for the courts of the Lord. My heart and my flesh cry out for the living God." Bɛ ku bɛ nyɔk lɛt kɔn kɛ thok Nuɛri mi gɔaa, ku ro̱ŋ, more than I can explain it. Kɛ gua̱th mɛ elder cɛ ji̱ welcome bia kɛɛl yɛn ɛ yɛ Kuɔth, bi kɔn bɛ luäk kɛ ni̱n ɛ ti. Thank you. Alɛ kɛ Kuoth Sister Nyɔn, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n ciɛ ciöl kɛ jɛ, nɛɛrɛ kɔn diaal. Bɛ päl kä thiec kɛ dɔ̱ŋ cɛ jɛny kan, mal bi rɛc. Tɛ lɔcdan ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn juɔk ci kɔn ben thi̱nɛ. A liak tekɛ Kuoth kɛ cɛ kɔn luäk, cɛ kɔn nööŋ kä juɔk in wäl kɛɛliɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn ciök in ti kɔn wi̱c dee kɔn min kuɛn kɛ thok Nuɛɛrä. Dee go̱rä bɛ kuɛn kɔn kɛ dit ciök 34 kuɛ la bɛth in rɛwdɛ. Min ca lat thi̱n in dit ɛmɛ. Jɛn inɛ. Jɛn i̱ go̱o̱r lɔcdä wä rɛy kal Kuɔth. Cu lɔcdä kɛnɛ ri̱ŋdä Kuoth in te go̱o̱r. Ɛn jɛn laŋnɛ kä mi cɛk. Lɔc tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuäär rɔa kɛɛliw mi rɛl gɔɔy rɔ kɛ liny buɔ̱mdu ti diaal. Koc nɛ moc kɛ gua̱a̱th gua̱di̱n mi dee nɛ ruac kɛ jɛ rɛy rieni ku tɛl kɛ rɔ̱diɛn. Moc nɛ kɛ pɛl piny gua̱di̱n ku min go̱o̱ri dee nɛ liŋ kä dee cop lɔcda. A ji̱n kärɔa gua̱di̱n bi luäŋ kɛ lat rɛy lo̱cni kɔ. Bo̱th nɛ kä ŋi̱i̱c juɔkä min wäl kɛɛl in mɛ gua̱di̱n. Kɛnɛ ta̱a̱ in bakɛ jɛ lat kɛ jɛ. Nɛ i̱ kueŋ nhiamda kɛ ŋa̱th ciöt Yecu Kuäär in di̱t. Amen. Amen. Gɔaa bä kɔn nyɔk kɛ mi ciöl kɔn ŋi̱i̱c in wäl kɛɛliɛn kiɛ juɔk in wäl kɛɛliɛn in juɔk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn nɛy tin ci ŋi̱i̱c in wäl in liŋ lotdɔ ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ liɛŋdɛ. Rɛy duel gɔ̱rä ca̱ŋ lɔ̱ŋä kiɛ ŋi̱i̱c duel gɔ̱rä ca̱ŋ lɔ̱ŋä mɛ la kɔn a kuɛn. La Kuoth la kɔn a puɔth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ tin go̱rɛ bɛ lat kɔn rɛy duel gɔ̱rä ca̱ŋ lɔ̱ŋä ni mɛ. Dee ji̱ nyɔk ciöli ji̱n dämaar mɔ kiɛ nyimaar in la liŋ ni wen la min ca ŋi̱eec la ca liŋ kä la̱a̱c. Wä bi rɔɔd min pal piny kɛ bi go̱r bi Baibul bi ka̱n ce̱tkɛ ta̱a̱ wen ŋi̱eec ɛ canɛ ŋi̱eec kɛ juɔk ɛ ci wä kɛ ŋi̱i̱cni kiɛ ruaacni tëë ci wä canɛ kɛ jek nin ɣöö canɛ gɔɔy Kuɔth nɛn kɛnɛ ciaŋ nyuɔ̱n ran. Kä ciaŋ ɛ tekɛ Kuoth rɛy ma̱a̱rädɛ kɛnɛ ji̱ Israel. Ci Kuoth ga̱a̱c kɛ na cɛ kɛ la̱t kä ji̱ Israel. Kä ci ji̱ Israel ci la nɛɛkɛ bä cikɛ ji̱n nyuɛnä ti ŋuan ci kɛn kɛ la̱t. Duundɛ ɣöö yac ci Kuoth ɛ la̱r ɣöö bɛ kɛ nööŋ kä Kɛnɛn kɛnɛ thöl. Ci kɔn ŋa̱c Kuothdan ɛ Kuoth mi ci yacni kɛ cɛ kɛ dɛkɛ. Ɛ juɔkä mëë ci wee canɛ jek ci Kuoth mi dee kɔn kɔrɛ ba̱ny piny i̱ kɛ ɣöö ci kɔn pɛn. Go̱o̱r ni ɣöö banɛ rɔ nyɔk jiɛc kä bi kɔn wä nhiam dee jal kɛ jɛ kɛɛl. Mɛni mi cɛ kɔn naŋ gua̱a̱th in go̱o̱r. Ɛn walɛ gua̱a̱th mi go̱o̱r Kuoth mɔ dee kɔn naŋ thi̱n. Kä juɔk wäl kɛl ni mɛ ɛ jɛn mi go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn car mi dee kɔn dee jal kɛɛl kɛ Kuoth. Ɛ jɛn car mi go̱o̱r kɛ mɔ. Jɛn car mɛ go̱o̱r kɛ mɔ ba lat kɔn ni kɛ juɔk wäl kɛl ni cual i̱ ɣöö i̱ lɔcdɛ kiɛ mɛn i̱ ri̱ŋdɛ min payɛ kɔn kuɛn. Go̱o̱rɛ ni Kuoth. Ɛ jɛn ca kulɛ gɔ̱r i̱ go̱o̱r Kuɔth kä Dhayɔn. Min go̱o̱r kɔn ɛ bi kɔn kuɛn rɛy juɔk ni mɛ. Ɛ go̱o̱r ran kɛ Kuoth kä Dhayɔn. Kuoth ɛ nɛy, Kuoth ɛ ci kɔn nɛn, i̱ ci nɛɛkɛ ŋi̱eec. Kɛ ŋi̱i̱cni kiɛ laat tëë ci duɔth jɔk kɛ juɔk kɛn wäl in. Thuɔ̱k pa̱ny. Tëë ti dee kɔn go̱r banɛ liŋ kɛ nhiam, kɛn kɔn wä rɛy ŋi̱i̱cɛ dan kɛɛliw. Go̱r jɛ bi kɔn ŋa̱c i̱ ɛn Dhayɔn wa Kuoth go̱r thi̱n ɛ. Ɛ wi̱nith. Kä ŋu lot ɛmɔ. Ciöt ni Dhayɔn, ci ri min la kɔn a kuɛn ci ruac Kuɔth ɛ lat kɛ gua̱th ŋuan. La ja nyɛɛl ɛn ciöt ni Dhayɔn kä ruac Kuɔth ɛ wal ca loc ni kä ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Tëë kuɛn ti ŋuan la ja kɛkɛ, la ja kɛkɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ mi tekɛ luɔ̱nä ti gɔw rɛy maar nath kɛ Kuoth. Kä Israel ɛn Dhayɔn ɛ ciöt pa̱a̱m ɛ te wec mi cɔal i̱ Yabus tëë thi̱n. Wec ɛmɔ ɛ jɛn wec in ci kualɛ cɔl Jerusalem kɛ jɛn gua̱a̱th tɛɛr kɛn ɛmɛ. Ca cu ŋa̱c kɛ ciöt ni Dhayɔn. Ciöt ni Dhayɔn ɛ ciöt ni ti thi̱n wän kä ci thok ji̱ Israel, ci thok ji̱ Hebrew, ɛ thok ji̱ Kɛnan, tëë kualɛ joc wi̱c. Cɔl kɛn ɛn pɛm ɛmɔ kɛ jɛn ciöt ɛmɔ. Mëë ci David wec kɛp, tɔ dɔɔ cu wec ɛ cu lath ɛn wi̱i̱ pa̱a̱m ɛ tɔɔt ɛmɔ, ca cu cɔl wec David kiɛ Dhayɔn. Jɛn bä la ja ka̱n kɛn ciöt ɛmɔ la mi cɔal ni Jerusalem bä kɛɛliw. Amäni gua̱a̱th in ca luaak Kuɔth bä ca la̱th thi̱n. Ba cɔl bä Dhayɔn. Nɛmɛ dɔ̱ŋ di ɣɔn bi kuɛn ɛmɛ kä diit ciök 46 kuɛ la bɛ̈th rɛwdiɛn nyɛɛl kɔn ɛ kɛn kɔn wä rɛy ŋi̱i̱cɛ dan diit. Kä diit ciök 46 bɛ̈th rɛwdɛ. Ca nyal kɔn ɛn ɣöö, ca nyal kɔn ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ kä Kuoth tëë rɛy wec in di̱i̱t kä cɛ rɔ nyoth ɛ la gɛŋdɛ. Rɛy buɔ̱ŋni ruac Kuɔth kä diit ca keek ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛ ram in kɛ diit, ram in kɛ diit ɛn ɣöö Dhayɔn do̱do̱ ɛ jɛn gua̱a̱th in ca wec a jɛ la̱t thi̱n kä ba lɛ cɔl bä ɛn Dhayɔn bä do̱do̱ ɛ jɛn wec ni Jerusalem puɔ̱nydɛ. Dhayɔn la ja keek kɛ luɔ̱n ti ŋuan kɛl thi̱n ɣöö ɛ gua̱a̱th in jɛ kɛ luäk thi̱n kä ɛ jɛn gua̱a̱th kɛn ɛ tëëkɛ. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn rum kɛ Kuoth bi kɔn ciöt cɛ la Dhayɔn tim kɛ ɣöö jɛn Dhayɔn la gua̱a̱th in ca ruac Kuɔth nyɛl ɔ lom na thi̱n kɛ Kuoth. Dhayɔn bä ɛ jɛn gua̱a̱th in kap kɛ liak Kuɔth kap jɛ thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th in ro̱ŋ pa̱ny kua Kuoth ka̱m liak thi̱n kɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th in cual kɛ i̱ gua̱a̱th ciɛŋä Kuɔth. Kɛ guutdɛ kä Nyuuth cio̱k 14 bɛ̈th in kɛɛliɛn ɛ jɛn gua̱a̱th in bi nɛɛ Kuɔth tin cɛ luɛl kɛ ni rum thi̱n kɛ luɛliɛn. Ɛ la ruath dɛɛk. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ bi mɛn kɛt nɔnɔ ɛn Dhayɔn ɣöö ŋu lot ɛmɔ ciɛ gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn gua̱a̱th in jɔak. Ca la̱t kɔn kɛ dup ti gööl kä ruac Kuɔth i̱ wal kɛ Jerusalem min te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ mun ɛ cieŋ ji̱ Israel thi̱n, wec ɛ ca käp David, wec ɛ ca yiath piny David min cuali Jerusalem. Wi̱i̱ pa̱a̱m in tɔt ëë ci David wee la thi̱n rɔ cual jɛ i̱ Dhayɔn. Dhayɔn ca ca̱a̱t kɛ jɛn guäth ɛ tɔ̱ kä ca luɔc kɛ luɔ̱ɔ̱ni ti gööl pa̱ny duundɛ ɣöö guutdɛ. I̱ ci kɔn Dhayɔn liŋ ca kɛk. Lat jɛ kɔn ni ɛ jɛn gua̱a̱th in bi Kuoth cieŋ thi̱n kɛnɛ nɛy tin cɛ luɛl. Ɛ jɛn wi̱c pa̱a̱m bi ruath dɛɛl bɛ ti thi̱n bɛ dɔ̱ kɛ nɛy tin cɛ luɛl. Kɛ gua̱a̱th in jɔak in bi Kritho luny jɔk jɛ. I̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in gua̱a̱th mɛ. Duundɛ mi canɛ jɛ liŋ tɛ lat ni kɔn ta̱a̱ in bi tekɛ jɛ kɛ gua̱a̱th in jɔak. Ala gua̱a̱th in bi nɛɛ Kuɔth kɛnɛ Kuoth mi ki rum thi̱n. Ala gua̱a̱th mi thil duer nɔmɔ cual jɛ wi̱c pa̱a̱m Dhayɔn. Rɛy juɔkä nɛmɛ kɛɛliw bi kɔn ŋi̱i̱cni do̱do̱ ti tɔt bi kɔn kɛ liŋ. Ŋi̱i̱cni ti cop diee ce̱tkɛ min la kɔn a kuɛn wän kɛ do̱do̱ kɛ cäŋ in jiöl bi kɔn ruac kɛ cäŋ kɛl rɛy kal, cäŋ kɛl rɛy kɛɛliku gɔaa ni jɛn kɛ ni̱n ti bath dɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ jɛn bi kɔn kuɛn kä Sunday. Kɛ gua̱a̱th rɛwdɛ do̱do̱ bi kɔn ruac kɛ kui̱ palkä kɛ kui̱ malä Jerusalem. Kɛ cäŋ rɛwdɛ. Gua̱a̱th in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi kɔn ruac do̱do̱ kɛ kui̱ Dhayɔn min a dhɔr nɛɛni diaal. Gua̱a̱th in ŋuandiɛn bä banɛ ruac kɛ gɔɔy kɛnɛ mal kä Dhayɔn. Tɔ̱ bi kɔn kɛ liŋ kɛ ŋi̱eec ti gööl. Mɛni gua̱a̱th in dhiecdiɛn ɣöö ca jɛ bi wany ce̱tkɛ pɛm Dhayɔn. Tɔ̱tɔ̱ bi kɔn kɛ liŋ kɛ ni̱n ti gööl mi go̱o̱rɛ jɛ bi rɔɔd dhil rial kä ko̱o̱r cɛ go̱o̱rɛ bi ŋi̱i̱c kɛɛl kä kɛ ŋi̱i̱c ti tëë bikɛ mi̱th rɛy juɔkä. Kɛ ŋi̱i̱c ti gɔw ɛlɔ̱ŋ bi kɛn la̱t min ca lat kä Dhayɔn. Kɔn Dhayɔn ɛ jɛn gua̱a̱th in guut ri kɔn diaal thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱th in röm kɔn thi̱n kɛ Kuoth in ci kɔn duel. Ŋi̱i̱c in ca gɔ̱r kɛ cäŋ in nhiam. Ɛ kɛn kɔn wä thi̱n. Nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ bi kɔn wä nhiam Kuɔth guam cɛk cɛk bi kɔn kulɛ wä kɛ cäŋ in Julian palni. Alɛ wä ji̱ Kuäär nhial kɛn piny Kuoth gɔyni Kuäär in ci cuɔ̱ŋ wi̱i̱ pa̱a̱mdɛ kä Zion in cɔl nɛɛkɛ kɛ nhök mi di̱i̱t kä gaŋ nɛɛkɛ thi̱n. Lɔcɛ tɛth lɔ̱ŋ Kuothda kɛ wi̱c nɛy ka̱m cäŋ a nyɔk. Luäk nɛy gua̱di̱n kɛ luɔt kä mɛ go̱o̱ri lɛt ikɔ. Bi cop lɔcda kä bi nhökda bi cɛ rep kä bi guecda bi jakä ɣöö. Muc nɛy kɛ li̱eŋ a jɛn gua̱a̱th mɛ ni kuëŋ nhiamda kä ŋa̱th kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Amen. Ɛn jɛn ɔ. So riet ɛ ca larɛ ɛn ɣöö i̱ cäŋ kɛl rɛy kɛliku kiɛ cäŋ kɛl rɛy kalu. Gua̱a̱ni jɛn kɛ ni̱n ti bath dɔɔr. Ɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ kɛ kɛl tin la kɛl Zion. Zion ci kɔn lat kɛ guäth guul. Mi kuɛn kɔn min ca gɔ̱r kä ciök in tit kɔn kɛ wi̱dan kä Dit Ciök 34 bɛn rɛwdɛ. Ɛ jɛn ɛ tiɛɛcdä. Go̱rɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ näk kɛ ji̱. Go̱o̱rɛ ni kalu ji̱n Kuäär ni Kuoth. Kä lɔcdä ɛmɛni ri̱ŋdä wiɛɛ kɛ kui̱ Kuoth in tëk. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ca lat kɛ go̱o̱r lɔaac mi luäŋ mi te rɛy lɔaac ram min kɛɛdiɛn kɛ Kuoth. A gua̱th ni ti nyin ŋuan Kuäärä Kuoth in cäŋ nhial kɛn piny. Mëë cɛ raan cakɛ ka kɛ Eden. Go̱r kɔn bi kɔn ruac mi liŋ di̱i̱di. Dee tuɔɔk di rɛy ti̱i̱ ran. Ɛn ɣöö bɛ go̱r mi luäŋ mi ce̱tkɛ nɛmɛ bɛ jɛ jek. Car mi ci duer yar, ŋi̱n mi ci nyuɔɔn, lɔc mi ci jiɛɛk. Kɛ kui̱c mɔ Kuoth a la̱r rɛy ran ni wal ɛn ɣöö bɛ Kuoth bɛ dhil go̱r. Go̱o̱rä mɔ mi ci kɔn a nhɔk, ci kɔn mi ci Kuoth a rɛydan nhɔk, lotdɔ la tiɛydan la rɔ a lep a ɣööŋ kɛ bɛ Kuoth in cak kɔn, lotdɔ bɛ jɛ go̱o̱r. Bi kɛn guäth diaal in juer kɔn naŋ thi̱n banɛ kɛ jek, ci ni kɛ dɔɔr in cak. Kɔn ka lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Tëëdan go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ bɛ go̱o̱r cäŋ ɛ cäŋ kɛl rɛy kal Kuɔth. Lɛnyɛ ni̱n ti bath dɔɔri rɛy ɣɔaa dui̱rkɛ liɛth thil luɔt. Gua̱th in ci go̱o̱r mɛ cop rɛydan kɛ gua̱a̱th in cieŋ Kuoth thi̱n. Tëëkɛ ti ŋuan ti la kɔn ka jek, jek kɔn puth ti ŋuan. Bi kɔn ti lɔaac cu jek, bi kɔn mal cu jek, bi kɔn cu tekɛ di̱i̱l rɛy ciɛŋ mi pɛl kɔn piny thi̱n, bi kɔn cu tekɛ ga̱ŋ mi gɔaa. Bi thil ni bil dual kɛ kɔn, can bil te paw paw, kä can rɔ bil dhɔl, kɔn cu tekɛ ro̱ŋ lɔaac kɛ ta̱a̱ luɔt ɛ cakɛ kɔn. Luɔt cakɛ dan puɔ̱ny la kɔn a jek mi can wä rɛy kal Kuɔth. Duundɛ ɣöö rɛy kal Kuɔth tëëkɛ nɛy ti la ja go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ di̱t lɔcdiɛn kɛ ɣöö dee kɛ wä rɛy kal ɛmɔ. Go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn ɛmɛ lat ɛ gɔaa ɣöö ɛŋa la wä rɛy kal Kuɔth ɔ? Nɛy la wä rɛy kal Kuɔth kɛ ŋa̱a̱ni? Nɛy tin go̱o̱r rɛy kal Kuɔth kɛ nɛy ti tëëdi. Mi kɔn kuän kɔn kä jɛn diit in daan, jɛn diit banɛ jäl ɛlɔ̱ŋ ɔ. Ciökä 34. Ɛ ruac mi ca lat kɔn thi̱n ɔn gua̱a̱mɛ. Ɛŋa la ben rɛy kɛɛli Kuɔth ɔ? Bɛ wä cieŋ thi̱n. Kä bɛth 1 kɛnɛ bɛth 2. Cɛ lar ɛ kua̱r luaar lɛ nhök di. Lɛ Kuoth Nhial la ruec ɣɔaa. Go̱r lɔcdä wä rɛy kal Kuɔth. Cu lɔcdä kɛnɛ ri̱ŋdä Kuoth in te go̱r. Mi ji̱n kuɛɛni bɛth in wɛliɛn. Ca lar gɔaa ni ɣöö dee raan cäŋ kɛl thuk rɛy kalu. Kä ɣöö dee raan ni̱n ti bath dɔɔr thuk guäth mi dɔ̱diɛn. Dee gɔaa ni ɣöö dee ɛn ɛ gɛ̈ɛ̈ŋ thok kal Kuothdä. Kä ɣöö dee cieŋ rɛy kɛmɛ kä gua̱n nyuɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn nɛ nɛy diaal tin di̱t lɔcdiɛn kɛ ɣöö dee kɛ wä rɛy kal Kuɔth. Thilɛ bolith bikɛ pen wä rɛy kal Kuɔth. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r bikɛ gam. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r bikɛ pen wä. Mi te lɔcdu kɛ gör. Gör ci Kuoth la rɛy lɔcdu. Mi cɛ rɔ jiɛc. A ci lɔcdu Kuoth gör. Gör jɛ di cieŋ gua̱a̱th in ci Kuoth rialikä kɛ kui̱du. Wa thilɛ raan mi ba pen wä gua̱a̱th mɔ. Bi raan dhil cop rɛy kalɛ ci Kuoth lar. Bi raan dhil cop rɛy kalɛ ci Kuoth lar. Ko go̱o̱r lɔcdɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r lɔcdɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä bɛ diɔ̱k gua̱a̱mɛ tëëkɛ mi ca nyɔk ɛ lɛr thi̱n. Nɛy diaal in go̱o̱r rɔ dee wä rɛy kal Kuɔth bikɛ dhil wä thi̱n, tin bikɛ pin. Bɛ diɔ̱k tëëkɛ mi ca lar ca wä cu kɛc rɔ jiɛk cieŋ kä cu liklik rɔ lɛt kä duel. Gua̱a̱th in bɛ dɛy kɛ la dieth thi̱n. Gua̱a̱th in thieek kɛ yiëkdu lo̱ Kuoth Nhial la ruɔ̱c wa lo̱ kuäära kä Kuothda. Rɛy kal Kuɔth nɛy tin di̱t lɔcdiɛn kɛ ɣöö dee wä thi̱n lo̱ dɔ̱ bi kɛn wä gua̱a̱th in go̱o̱r lɔcdiɛn. Rɛwdɛ ni ɣöö ca na bi gua̱a̱th mi ci kɔn liŋ tëë liklik mi ci rɔ lɛt kä duel diit kɛ dɛykiɛn. Nɛmɛ lot ni ɣöö ɛn diit kui̱ ɛlɔ̱ŋ mi tɔt. Rɛy nɛɛni diaal tin di̱t lɔcdiɛn kɛ ɣöö dee wä rɛy kal Kuɔth. Thilɛ jɛ dääk nɛy tin tiɛɛni mɛn dee tin di̱t bikɛ dhil wä ɛn gua̱a̱th in go̱o̱r lɔcdiɛn ɣöö dee Kuoth dee kɛ wä tum kɛ Kuoth thi̱n. Bikɛ dhil wä gua̱a̱th in go̱o̱r lɔcdiɛn ɣöö dee kɛ rum kɛ Kuoth thi̱n. Kuoth go̱o̱rɛ ni nɛy diaal. Rɛy kal Kuɔth ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Ci gua̱a̱th kɛ kui̱ nɛɛni tin liak kɛ rɔ̱diɛn kärɔ̱. Nɛy diaal tin di̱t tin nɛn kɛ kɛ di̱tdiɛn. Kɛ nɛy diaal mal mal ca rɔ̱diɛn luɔc piny. Nɛy diaal ŋa̱ckɛ kɛ la̱tdiɛn kɛ ti ga̱a̱c kɛ na ti di̱t. Rɛy ɣɔaa rɛy luthädiɛn kɛ Kuoth. Bi kɛn dhil wä rɛy kal Kuɔth ɛmɔ. Bi kɛn dhil wä rɛy kal Kuɔth ɛmɔ. Rɛy kal Kuɔth mi ci raan ni thi̱n. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛ tin bi lɔcdiɛn tɛth rɛy kal Kuɔth ɛmɔ. Mi ji̱n kuäär bɛth ŋuandiɛn tëëkɛ mi gɔaa mi di nɛn di wä jek. Rɛy kal Kuɔth mi ci raan ni thi̱n kɛ ŋa̱a̱ni bi lɔcdiɛn tɛth thi̱n. Kä puany kɛ ji̱ ni cia. Nɛy tin lɛ dhɔr Kuɔth. Tin la̱t kɛ lät tin ci Kuoth kɛ rialikä tin ca cɔl kɛ bi la̱t Kuɔth bä na̱t. Wa nɛy tɔ̱ bikɛ tɛth lɔaac bi kɛn jek rɛy kal Kuɔth. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö gua̱a̱th mi läti thi̱n lɔcdu la tɛth. Kuoth bä kɛnɛ la̱t kɛnɛ nööŋ ɛ lɛ lam. Rɛy maardan kɛ jɛ bä ɛ kɔn jiök ɣöö bi kɔn lɔcdan dhil tɛth mi lät kɔn kɛ jɛ kɛɛl. Ci jɛn gua̱a̱mɔ kärɔadɛ. Nɛy tin lɛ lät Kuɔth bikɛ tɛth lɔaac bi kɛn ɛ jek rɛy kal Kuɔth. Kä bɛth 5 kɛnɛ bɛth 12 ca lar bä nɛy tin tekɛ ŋa̱th kä go̱o̱r kɛn ɣöö bi Kuoth guɔ̱ɔ̱r. Nɛy tɔ̱ bä bi lɔcdiɛn bɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱n kuɛn i̱ bɛth 5, bɛth 5 jɛn i̱ puɔth kɛ nɛy tin te buɔ̱mdiɛn kä ji̱. Nɛy tin go̱o̱r lɔcdiɛn ni duɔ̱ɔ̱p Dhayɔn. Nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛn Kuoth. Nɛy tin ŋäth ni min ci Kuoth a la̱r kɛ. Nɛy tɔ̱ do̱do̱ bi kɛn tɛth lɔaac bi kɛn jek rɛy kal Kuɔth. Mi ji̱n kuɛni, sorry. Mi ji̱n kuɛni bɛth 12. Ruac in ca lar thi̱n cɛ lar a Kuoth Nhial in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kuoth ram mi ŋäth ni ji̱. In jɛn. Mi ci raan wä rɛy kal Kuɔth ɛn gua̱a̱th mi. Ɛ dɔ̱ bɛ tɛth lɔaac bɛ jɛ jek. Mi go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ ŋäth ni Kuoth. Mi go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ guɔ̱ɔ̱r ni Kuoth. Mi go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ la̱t ni la̱t in ci Kuoth ɛ la̱r. Rɛy kal Kuɔth. Jɛ kɔn tɛth lɔaac, jɛ kɔn thi̱n. Kä nɛy tin ci wä rɛy kal Kuɔth bikɛ tekɛ ta̱a̱ mi teti. Nɛy tin ci wä rɛy kal Kuɔth bikɛ tekɛ ta̱a̱ mi teti. Di yɛ kuɛn kä bɛth in bäkɛliɛn kä jɛn ci kä jɛn 84. Bɛth in bäkɛliɛn. Ca lar bɛth bäkɛli. Kä min wäkɛ kä lo̱l Baca. Cukɛ jɛ jak kä ce̱tkɛ waŋ pi̱i̱ni. Mi ci nhial ruëël jɛ thiɛŋ kɛnɛ wuɔli pi̱i̱ni. Bɛth bäkɛl ca naath lat tin wä kä Jerusalem. So gua̱a̱th in wä kɛ rum lo̱l ca lar la lo̱l Baca mɛ ca lar bi kɛn jɛl ce̱tkɛ waŋ pi̱i̱ni mi lo̱ny. Mi ci nhial ɛ thiɛŋ. La ŋäc kɔnɛ lo̱ny pi̱i̱ni la ba puɔth gua̱ni diaal. Mi ci pi̱w mi cikɛ nɛn ti lo̱ny lɔcdu la tɛthɛ. Lɔ tëëkɛ dääk kɛnɛ rɛy duaar rɛw mi thil pi̱w. Nɛy tin bi wä rɛy kal bikɛ tekɛ tɛth lɔaac. Bi jal lɔaacdiɛn kɛ dee bɛ rɔ loc ala puɔth. Bi waŋ pi̱i̱nidiɛn in ci kööt bɛ rɔ loc ala lo̱ny pi̱i̱ni mi gɔaa. Kä bɛth 7 ca lar bä kɛn bikɛ pi̱i̱th rɛy luäŋɛ ni ciaŋ. Wäni kɛn kɛ buɔ̱m min wäkɛ amäni mi cikɛ cop nhiam Kuɔth kä Dhayɔn. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn bi tekɛ nɛy in te rɛy kal ɛn bi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ nhiam kɛ dɔɔ bi kɛn dhil wä nɛy rɛy kal kɛn nɛy diaal in di̱t lɔcdiɛn ku dee wä rɛy kal Kuɔth. Tin tiɛɛni kɛnɛ tin di̱t kɛɛl. Rɛwdɛ ni ɣöö bi lɔcdiɛn dhil wä tɛɛth kɛn nɛy diaal in nhɔk ɣöö bi lɛt kɛɛl kɛ Kuoth kiɛ bi Kuoth guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋa̱th. Bi mɛn jɔak ɛn ɣöö bikɛ wä cieŋ rɛy tɛth lɔaac mi thil pa̱a̱r. Pa̱a̱r yɛn ba jakä puɔth. Kä kɛn bikɛ pi̱i̱th rɛy ŋäcä ŋɔaani ni ciaŋ thil ka̱m. Ɛn ɣöö kɔn rɛy kal Kuɔth, ŋäc kɔn ɛ kal Kuɔth ɛ jɛn Zion in te ro̱l nhial. Cuɔp da̱a̱n rɛy kal Kuɔth gua̱th ti nyin ŋuan. Dɔ̱ŋ ci ɣöö dee kɔr jek la pa̱ny kɔn bi kɔr ɣöö jek nhiam Kuɔth kɛ jɛn gua̱th ti kɔn ɛn tɛɛk jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth cɛ kɔn moc kɛ rum kɛ kalɛ kɛ lia̱a̱ Kua̱r ni Yecu wi̱c jiaak. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi ruac kɔn kɛ Kuoth ɛn tɛmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱th ɛn pal kɔn kɛ laŋ kɔn kɛ ruac kɔn jɛ ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Can rɔ ku thuŋ jek rɛy kal in ci Kuoth rialikä la gua̱a̱th kɛ romdan kɛ ci thi̱n. Ɛn tɛmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ŋot kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil ram dee rɔ luäŋ kɛ bɛ wä nhiam Kuɔth kɛ puɔ̱nydɛ. Kɛ kal Kuɔth ɛ jɛn gua̱a̱th cieŋä Kuɔth mi te gɔɔy puɔ̱nydɛ kɛ lul rɔ ti thi̱n. Ɛn tɛ̈ rɛy yieekä rɛy pal kɔn rom kɔn kɛ Kuoth wä kɔn rɛy kalɛ kɛ jɛn ta̱a̱ ɛ te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tɛ̈. Kɔn ɛ liŋ mi pal kɔn Kuoth. Cia ben Kuoth piny la wä ni kɔn nhial. Ɛ jɛ mɛ di yi kuɛn kä 8 kɛnɛ 9. Gua̱th in ca kɔn jiök thi̱n kä lo̱o̱ Kuoth Nhial ni Kuoth in la ruëëc ɣɔaa. Liŋ palä, liŋ ɛ lo̱o̱ Kuoth Jekɔb. Guic ko̱dä lo̱o̱ Kuoth, guic raandu min ci mɛk a gɔaa. Gua̱th ɛmɛ a jɛ rumdan kɛ Kuoth mi wä kɔn rɛy kal, rɛy kal Kuoth mi di̱t lɔcdan kɛ ban rum kɛ Kuoth bi kɔn dhil wä nhiamdɛ kɛ laŋ. Kuoth la palä kɔn la ka loc. Kä 11 in guamɛ ca kɔn jiök i̱ kɛ ɣöö Kuoth Nhial in la Kuoth ce̱tkɛ cieŋ kɛnɛ ko̱t, jɛn la ŋun gɔɔy kɛnɛ luth. Thilɛ mi gɔaa mi la Kuoth Nhial ja pen nɛy tin thil bɛ̈ɛ̈l. Kɔn liŋ in tää mi canɛ wä nhiam Kuɔth rɛy kalɛ. Gua̱th in ci kɔn te lɔaac jek kɛ do̱ bi kɔn ŋäthi mi ruac kɔn kɛ jɛ kɛ laŋ kɛ do̱ thilɛ mi bɛ pin kɔn. Rɛy kal Kuɔth a jɛn gua̱a̱th puthä dan kɛɛliw. A jɛn gua̱a̱th tɛthä lɔaacdan. A jɛn gua̱a̱th ɛn bi jɛl lɔaacdan bä rɔ lo̱c ni tɛth lɔaac thi̱n. Mi canɛ rɛy kal Kuɔth jɛ kɛ cäŋ kɛl. Lɛnyɛ run ti bath dɔɔri kiɛ run ti ki̱th ti la kɔn ka tɛɛr ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guamɛ dee raan tëk kɛ. Rɛy kal Kuɔth cäŋ kɛl thi̱n. Jɛn ɛn ci kɛ di̱n lar ɛn ŋuɛn ɣöö dee ɛn gui̱c thok kal kɛ cäŋ kɛl. Kä ɣöö dee run ti bath dɔɔri kiɛ run ti ki̱th dee kɛ thuk gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi thil puɔth, mi thil tɛth lɔaac, mi thil nhök. Ɛn tɛk kɛ di̱n cɔɔl ɛ kɔn kɛ ɣöö banɛ go̱r lɔaacdan in ci kɔn dee mi ro̱ŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Bi kɔn ɣöö jek rɛy kal Kuɔth. Go̱r lɔaacdan min go̱r lɔcdan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɔn te kɔn kɛ go̱r lɔaac. Duundɛ ci kɔn ŋäc min go̱r kɔn i̱ ɛŋa. La ciɛ go̱r kɔn i̱ bieyni i̱ ɔ ci bieyni ti ŋuan cikɛ kɔk. Bɛ kɛn kä lɔcdu la wän jɛn la ŋot lɛbɛ nɛr. Lɛt i̱ ciɛ go̱r an kuak ti ŋɔkiɛn bi kuak ti ŋuan bikɛ duɔl piny. Ŋotdɛ ɣöö gua̱a̱th mi ci ro̱ŋ ci kuak a tɔ̱ jɛ ro̱ŋ. Kɛn tin guic kɔn kɛ lo̱ŋ ti la kɔn naŋ run ti ŋuan kɛ go̱r kɔn dee kɔn gua̱a̱th ci Kuoth lep ɣööŋ ɔ dee kɔn thiäŋ kɛ tin te rɛy waŋ gua̱a̱m. An ŋotdɛ ci kɔn dee luäŋ thia̱ŋ kɛ yɛn kɛ kɛn kɛ yɛn nyin tɛkɛ wa̱a̱ tin. Gua̱a̱th in wä lɔcda ro̱ŋ thi̱n gɔaa. Ɛ rɛy kal Kuɔth, ɛ rɛy kal Zion. Ɛ jɛn gua̱a̱th in bi tëkdan bɛ ro̱ŋ thi̱n. Ɛn tɛmɛ palä kɛ kui̱dä kɛ ti kui̱du. Ɣöö dee go̱o̱r lɔaac in ci kɔn luäŋ kɛ rɔm piny kiɛ ci kɔn luäŋ kɛ lëë ɣöö ŋäc ɣöö ci kɔn luäŋ kɛ ŋi̱ec in ɣöö go̱o̱r kɔn lëŋu. Ɣöö cäŋ cap kɔn ŋɔaani diaal ti gööl ci lɔcdan cɛ bi rɔm. Ɛn rɛy waat ti kɔn thi̱nɛ ci lɔcdan cɛ bi rɔm. Cäŋ ca kɔn ka̱m run ti ki̱th ti kɔn kɛ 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 ɣöö banɛ ŋɔaani diaal in go̱o̱r lɔcdan kɛ la̱t. Ŋotdɛ ci lɔcdan rɔ do̱r cɛ bi rɔm. Ɛn ni cäŋ kɛl kärɔa yɛn bi lɔcdan ro̱ŋ a muɔk kɔn rɛy kal Kuɔth piny. Muɔk kɔn rɛy kal Zion kɛ jiök kɛ banɛ rom kɛ cɛɛkdan kä luelan. Bi jal lɔacdan bä rɔ cu luny tɛth lɔaac. Kɛ bi kɔn cu rom kɛ Kuothdan rɛy palä tin ci lɛ la pek jɔɔr ba palä kɔn rɔ dɔ ba kɛ cu luny. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ la̱t in mi ce̱tkɛ nɛmɛ ji̱ ram dɔ̱ŋ bi jɛ liŋɔ kiɛ gua̱n ram in diɛny kɔn kɛɛl kɛ ɣöö nɛmɛ jɛn in go̱o̱r kɔn. Go̱o̱r kɔn cäŋ kɛɛl rɛy kal Kuɔth. Mi ci mɛn go̱o̱r kɔn cɛ bi lɛ dak. Ci go̱o̱r lɔaacdan cɛ bi lɛ ŋut gɛm. Bɛ cu ro̱ŋ. Wanɛ rɛy kal Kuɔth rom ni kɛ Kuäär ni Yecu rɛy pal kɔn ni ciaŋ kɛ cäŋ kɛnɛ cäŋ. Wanɛ rɛy kal Kuɔth rɛy pal kɔn. Mɛni mi cɛ kɔn cu rialikä kɛ banɛ wä rɛy kalɛ kɛ cäŋ in jɔak. Cäŋ ban te kɛɛl kɛ jɛ ci mɔ a gua̱a̱th in laŋ kɔn tɛm ŋut kɔn wi̱i̱ mu. Bi gua̱a̱th il ben bi kɔn rum kɛ jɛ kɛɛl bi lɔcdan bi cu ro̱ŋ a thil diw. Ɛn ɛmɛ jɛn go̱o̱rɛ dee cuɔ̱ŋ thi̱n kä bɛ lat kɔn kɛ gua̱a̱th in jɔak. Kɛn kɔn ni gɛk lɔ dee canɛ laŋ kɛ mi duŋ tiit. Kuɛn Kuoth cäkäda. Loc kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuothda kɛ riet diaal ca nɛy rɛy luɔk ni mi rɛl rɔ. Ŋa̱c kɛ jɛ ni ɣöö thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ bi lɔcda ro̱ŋ thi̱n. Ro̱ŋ lɔaac in thuɔ̱k bɛ dhil ben ni rɛy kalu. Gua̱a̱th ɛ rom nɛy kɛ ji̱ thi̱n gua̱a̱th cɛ laŋ cɛ mɛ ruac nɛy kɛ ji̱ tɛm. Luäŋ nɛy gua̱a̱th kɛ ɣöö ci nɛy go̱o̱r lɔaacda bi wä go̱o̱r gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Luäŋ nɛy bä kɛ ɣöö bakɛ mɛn go̱o̱r lɔaacda jɛ lo̱ŋ gua̱a̱th ɛ bakɛ jɛ ŋi̱c. Ka cup lɔcdan gɔaa ɣöö thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ mi bakɛ thia̱a̱ŋ lɔaac kä min go̱o̱r nɛy gua̱a̱th bakɛ jɛ wä jek thi̱n. Muɔc nɛy kɛ nhök kɛ ɣöö bakɛ wä rɛy kalu kɛ run waŋ kɛ cieŋ dɛɛr kɛ thia̱a̱ŋ. Kä muɔc nɛy kɛ ŋa̱th rieen gutin ci gɔ̱r. Mɛni cäŋ in banɛ rum kɛ jɛ ɛ guic kɔn nhiamdan ce̱tkɛ mi ci yac. Lɔaac tɛth kɛ ɣöö ri kɛl nɛy jɛn thaak ɛmɛ ŋot di wër kɛ ɣöö nhiam kɛ ta̱a̱ duɔ̱k kɛl nɛy rɛy ca̱ŋ walɛ kɛnɛ mɛ mɛ ni̱n kɔŋ dun jɔk ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Amen, amen. Ba ji̱ pua̱ny kɛ dit Kuoth Nhial, ji̱n mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛn diaal. Bi tɛɛdɛ ji̱ pua̱ny rɛy wa jiäk mɛ. Kuoth Nhial mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛn diaal nɔgɛ. Ɛn ram mi jiäk ji̱n ci ɛ kɔk kɛ riɛm mi gɔaa. Ɛ riɛm ruath dɛl ni kuraay ɛ jɛn ci ɛn ku gɔaa kɛ jɛ. Kuoth Nhial mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak nɔgɛ. Ɛn ram mi jiäk ji̱n ci ɛ kɔk kɛ riɛm mi gɔaa. Mi gɔaa, mi gɔaa ni kuraay ɛ jɛn ci ɛn ku gɔaa kɛ jɛ. Ba ji̱ pua̱ny kɛ tin ci laat ji̱n mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak. Ba gɔaa ni ji̱n kɛ raadu yiër tekɛ. Tëëkɛ kir mi no̱ŋ pikɛ wee Kuoth tɛ̈th luɔc gua̱a̱th cieŋ Kuɔth. In di̱t ni jɛn kɛɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuoth Nhial mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak nɔgɛ. Ɛn ram mi jiäk ji̱n ci ɛ kɔk kɛ riɛm mi gɔaa. Ɛ riɛm ruath dɛl ni kuraay ɛ jɛn ci ɛn ku gɔaa kɛ jɛ. Kuoth Nhial mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak nɔgɛ. Ɛn ram mi jiäk ji̱n ci ɛ kɔk kɛ riɛm mi gɔaa. Mi gɔaa, mi gɔaa ni kuraay ɛ jɛn ci ɛn ku gɔaa kɛ jɛ. Wa liak lɛt ku tin gɛy naath ji̱n mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak. Ɛ gɔɔydu laat kɛ dulɛ du min rɛl rɔ. Kuoth Nhial mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak nɔgɛ. Ɛn ram mi jiäk ji̱n ci ɛ kɔk kɛ riɛm mi gɔaa. Ɛ riɛm ruath dɛl ni kuraay ɛ jɛn ci ɛn ku gɔaa kɛ jɛ. Kuoth Nhial mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak nɔgɛ. Ɛn ram mi jiäk ji̱n ci ɛ kɔk kɛ riɛm mi gɔaa. Mi gɔaa, mi gɔaa ni kuraay ɛ jɛn ci ɛn ku gɔaa kɛ jɛ. Ni mɛ kɛn ni pɛm ni cak, ni mɛ kɛn ni ɣɔw ni cak. Ɛ ji̱n Kuoth mi dee thi̱n ni wal. Kɛ ji̱n min jaŋ nath kɛ li̱w wi̱i̱ luɔc tul ɔ gaar Adem. Kɛ ɣöö ciey run ti ba dhɔr kɛ cäŋ kɛl kä ji̱. Kuoth Nhial mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak nɔgɛ. Ɛn ram mi jiäk ji̱n ci ɛ kɔk dɛl ni kuraay ɛ jɛn ci ɛn ku gɔaa kɛ jɛ. Kuoth Nhial mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak nɔgɛ. Ɛn ram mi jiäk ji̱n ci ɛ kɔk kɛ riɛm mi gɔaa. Mi gɔaa, mi gɔaa ni kuraay ɛ jɛn ci ɛn ku gɔaa kɛ jɛ. Dee gɔaa ni ɣöö dee ɣän a gɛŋ thuɔ̱k kal Kuɔth dee. Kɛ ɣöö dee cieŋ kɛ mɛ kɛ gua̱n nyuɔ̱ni. Gɔaa ni ɣöö dee ɣän cäŋ kɛl thuk ni rɛy kalu. Kɛ ni̱n ti ba dhɔri rɛy gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ. Kuoth Nhial mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liak nɔgɛ. Ɛn ram mi jiäk ji̱n ci ɛ kɔk kɛ riɛm mi gɔaa. Ɛ riɛm ruath dɛɛl ni kura ɛ jɛn ci ɛn ku gɔaa kä jɛ. Kuoth Nhial mi ro̱ŋ ni ji̱n kɛ liaak ɣɔ̱k ɣä. Ɛ ram mi jɛ ji̱n ci ɛ kɔk kɛ riɛm mi gɔaa. Mi gɔaa, mi gɔaa ni kura ɛ jɛn ci ɛn ku gɔaa kä jɛ. Amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen. Ɛ liak.